Buenas, bienvenidos al canal de auricular.org. Para esta ocasión, los amigos de Brainwatch nos han traído una última novedad, que esta me la ha recomendado también mi compañero Vertex. Y vamos a ver. Nada más, nada menos que estamos hablando del Brainwatch Coel, que este sustituye al B100. Vamos a ver un momentito, que esto va durito. Venga, vamos a ver. Como siempre, he llegado muy rápido directamente desde la marca. Y bueno, he tenido la oportunidad de prácticamente, es un auricular de estreno. Este auricular está dentro de la gama que yo creo que es de la más buscada, sobre todo por el tema de precios. Es un auricular que cuesta menos de 100 euros. Ya daré más información, ¿vale? Aquí pues simplemente es un poquito para que veáis qué es lo que os encontráis. 2 años de garantía, viene incluidas con unas Compli, con balance de armaturas, los drivers. Y aquí pues viene un poquito aquí por lo que viene dentro, ¿vale? Que es pues la casa, bueno, un estuche, la pinza, las siliconas, pero vamos a ver lo mejor dentro, ¿vale? Vamos a ver. El estuche, la verdad que muy bien, de momento, lo que voy viendo. Vamos a ver cómo se saca esto. Pues estoy viendo. Vamos, parece que viene pegado. Vale, sí, así se tiene que secar. A ver. Bueno. La hostia. Ya viene bien. Vamos a ver, espérate, vamos a ver si puedo. Vamos a ir probando porque vamos. Estoy haciendo fuerza, pero no veo normal que tenga que hacer tanta fuerza. Pues nada. Bueno, ahora, ya lo hemos sacado. Aquí vemos cómo viene aquí el logo. Fijaros que pone el logo de 24 meses de garantía en grande. Aquí viene el logo de la marca Brainwatch. La verdad que viene muy bien. Es tipo pega. Aquí otra vez vuelvo a insistir en que Brainwatch, sus productos vienen con 2 años de garantía. La verdad que el Blue 300 no venía así. Se ve que esta nueva gama así. Fijaros qué bonito viene. Muy chula. La verdad que la presentación me ha gustado mucho. Sobre todo con un auricular tan barato. Aquí pues es un color, ¿no? Quizás me recuerda un poco casi a como si fuera. Vamos, si me dicen que es una edición limitada del Barça, me lo creo, ¿eh? Es una pequeña broma, pero bueno. Sobre todo, bueno, a ver. Ayer hubo un partido duro para los que no sean del Barça. Yo soy del Barça. Pero bueno, no vamos a entrar en ese tema. Y nada. Aquí pues tenemos aquí el estuche. A ver qué más hay aquí dentro. Qué chulo, la verdad que viene muy chulo A ver si viene algo aquí. A ver. Más que nada por verlo. No viene nada. Pero la presentación es muy buena de la caja. Muy bien. Vamos a ponerlo aquí todo a su sitio. Y aquí detalles del auricular y todo. Todo esto ya directamente para cuando haga la review, pues ya directamente me informaré exactamente del auricular. ¿Vale? Esto simplemente para que veáis qué es lo que nos encontramos dentro. La presentación, fantástica. Un estuche de tapa dura. Ideal. Fijaros el tamaño.
¿vale? Ideal pues para transportarlo. Y luego viene tal cual, una práctica pinza, un par de complis, que estos normalmente siempre se compran aparte, o sea que está muy bien que por este tipo de precio tan económico venga. Aquí tenemos una guía, ¿vale? Pues tampoco no es que tenga mucho misterio, ¿vale? Con el control de volumen, con el mando, ¿vale? ¿Qué más nos encontramos por aquí? Y aquí tenemos también, vamos a ver, pues esto pues me imagino que serán las típicas siliconas con 3 tamaños, ¿no? Pero bueno, vamos a abrirlo y así pues lo vemos. Me vienen un montón. Ostras. Pensaba que vendrían solo, pues fijaros las que vienen un montón. Se vende una calidad muy buena. La verdad que es una marca que tiene una relación calidad-precio brutal, pues todo lo que he probado. Y ya os digo que este auricular va a dar que hablar, sin probarlo, ¿eh? Sobre todo por lo bien que iba el otro. Ahora vamos a ver un poquito que nos encontramos aquí. Vamos a ver. Fijaros que para que no se líe el cable, incluso con el logo de Brainwatch, bien, detalle. Vamos a dejarlo por aquí. El cable me gusta mucho esta toma. Fijaros cómo viene. La veo muy práctica. Casi la veo mejor que las otras. De cara para que cuando quede enganchado, fijaros, ¿vale? Para que no moleste tanto el cable. El cable es un cable de estos tipos anti-enredo. Y las cápsulas, ostras, las cápsulas son muy chulas, ¿eh? Fijaros Fijaros así exactamente como queda con su logo. Son hasta casi parecidas a las caras, a las del B400, ¿eh? Bueno, aquí tenemos. No sé exactamente qué tipo de configuración viene. Ya como os digo, cuando haga la review simplemente es un poco para enseñaros lo que es el auricular. Qué es lo que os encontráis si decidís comprar este auricular. Sobre todo ahora porque es un auricular. Si no soy el primero que subo el vídeo, seré, vamos, porque me lo han enviado como urgente, pues un auricular que les interesa de promocionar. Y luego fijaros cómo viene me gusta mucho a mí este tipo de cable. Fijaros que viene con el rollo, con el efecto memoria. ¿Veis? ¿Veis cómo queda? Que esto es ideal pues para engancharlo por encima de las orejas y engancharlo. Me lo voy a poner solamente un momento para ver tema de ajuste y tal. O sea, no sé si me ajustan bien, pero yo creo que sí. Como un guante. Es un auricular, sienta muy, muy, muy bien. Muy bien, ¿eh? Muy cómodo. Muy cómodo, muy buen ajuste, muy bien. Luego aquí vemos, aquí tiene, fijaros, con el cable intercambiable. Fijaros. Creo que esta es la MCCX, algo así, ¿no? Creo que es, si no me equivoco. Pero muy bien, buen ajuste, muy bien. Muy sorprendido, la verdad, ¿eh? Aviso que es un auricular que si se escucha mínimo como el B100 va a dar mucho que hablar. Y yo posiblemente que sea mejor. Ya me gustó mucho el Brainwatch, el B400. Y bueno, y ahora pues veremos a ver. Aquí veis, me he cargado la caja. Pero bueno, como son míos, pues me da igual. Aquí tenemos el coil, tenemos el auricular. Y bueno, en breve pues intentaré hacer la review lo más rápida posible, ¿vale? Para ver qué tal se comportan estos auriculares, ¿vale? Si os ha gustado el vídeo, pues ya sabéis, darle al me gusta, compartirlo con vuestros amigos y si no conocéis el canal, pues suscribiros al canal, que es de mucha ayuda, ¿vale? Un saludo.